Takže čau, dneska u nového videa a dneska si ideme zahrát simulátor bezdomovca, že to Chill House a je Backstrix, nevím jak se to Bugs, či nevím. Je to CZ Developer Studio, to jsou mají v grupě a tak, a jdem si to zahrát. Trošku jsem to tryhardil. No, to je fakt nebatočný výkup, vůbec tam nemá 1000 peněz akorát, že vůbec nie. Je. Takže tak. Ty vole, tu mají peníze. No, můžete počít po hlasu, že se trochu nachcíplé. Nepýtajte se jako. Vůbec se nebyla vonku a vůbec se nenachladlo na sněhu, jakože sněžilo u nás, ještě nevím, tu je sněh, ale sněh vyzerá už, to už ryb, že už to je zláda. Já iba to je tak, dobro. Jestli si nevšímáte, to nechám do rici. No, tu máme Ahoza a Backstrixa, no tak já se to asi vyšel správně. No, čo robiť v tejto hre? Ja by som asi prvé išiel do tohto parku. Máme kamarátku, som si už našiel. Akorát, že vôbec sa nepoznáme, takže to je takový vetr. Počkaj, máme 5 koruna, 1 koruna. Fuj, zhnilé jablko. To si dám paralén. To se bude hodit. Ne, vlastně to se hodí. A spotřebitel. Nepotřebujeme hodinky, 17 hodin, čo je very good vetr. Jdeme do Kauflandu. Ještě kašle. Do 22 hodin. OK. Ideme toto. Musíme urobit také jedno opatrení. Vypraznit si inventár, aby ho apali jak dement. A já hovorím chujek, bujek. Halo, čo? OK. Trošku si aj vyděláme. Potom pojeme za tou frontovou večerku zabíjat těch cigaňů. To se rádi cigaňové, já to ukážem. Jo. Keď to kouká někdo z mojej trény, tak to sorry nemyslím, jakože vás, ale jakože normálních, jakože těch herných. Myslím, že už asi nic nemáme. Aha, máme to ještě bloxikoly. To prodáme. Ale pár. Bro. Kolik hodin? 19 už je. OK, zachopáme. Hej, že či to mám, alebo nemám. Dobré. Já si myslím, že to je very good vetr. Na moje hodinky ani nepotřebujem. Čo to som... To točím prvýkrát, jo? Toto. Tyto typy a zajímavosti, tak to si čítám. Na konci každého dňa dostaneš príspevok pre bezdomovcov. Hráči, ktorí sú akože v tej grupke. Takže
alebo že majú prémium, tak dostanú viac peniazy. A menej peniazy, tak ja mám prémium, ty vole, easy. Easy. Idú do Rici. Pokažu sa kameru trošku. Kde? Ero. Jak sa ide na rotovú večerku? Ja som ešte aj vyspať. A som nevedel, že keď použiješ spacák, tak že ty máš nekonečnú teplo. To nevedel vôbec. To sa dneska vlastne. Som bol tak prekvapený, hovorí, no tak ja mu nekonečne teplo do nekonečna, ty vole. Ešte no toto je výhoda, že ten spacák stojí pár korun, 125 korun. Takže áno, je to viac než dosť. Je to celkom veľa. Keby na to tí developeri kúkali, takže či by si to zlevnilo 5 korun, no, bolo by to dobré. Lebo potom vlastne by si to kupovalo viac hráčov. A potom by vlastne prežili každé noci. Vlastne, ako vieš, viete, akože by tu bol profík. Môžete si to aj zdražiť. Ja som napríklad strašne ľahko tie money vlastne získala, lebo ja chodím to zabíjať tých cigánov, bude robiť tie questy. To Pepi, či čo to tam je. Kašu, to je čo hrúza, ty vole. Dobre. Paralel, to si môžeme dať pri boji a ja idem. Aha, tu už je ciga. A poď sem. Haša. Poď sem. Haja. A piv. Nemajú tu viac. Takže padá si dosť peňazí. Takže tak. Aj ten loot, to je niečo hrúza. Akože ten loot akože nie je hrozný, ale musím povedať, že akože niečo hrúza po to, čo máš tie many. Tieto cigáni sú strašne úplne, ty vole. Ešte tu lahve. Paralel. Potrebujem paralel. Dobre, môžeme ísť ďalej bojovať. Poď. Zlatím. Ťa zbacam, vole. To je bacanie. Baseballová pálka je moc dobrá, to som skúšal, ale to je úplne hovnu. Co tiše? To koľko tam je lávy? Normálne z nás budú pracháči, ty vole. 5 korun. Dobre, co je za genstra? Dobre. Lahev. Paralel. Ten paralel je napríklad strašne opäť s tým s pacakom. Jak mám přežít noc, když jsem teď začal a už umírám. To ti neviem poradiť. Sorry. Ale rád by som že ja tež, vole. Ja tež, že som to brutálne profík. Je fajné, že je fajné. Jak si ogrcať ze spesivé jedlo. Topi. Mas de paralel.
To je teraz hruza, že když to někdo přijde, tak by ty věci asi bude brát. To je moc very good větr. Já mám plán. Já mám plán jak svět. Kde je ta komědota? Co? Urfamo. Neli? Co tam vyjo, že ufamo? Musím se rychle za tu večerku. Takže točím iba 10 minut a v 10 minutách natáčení jsem chcípl. Co? Blíko. Táto še probíko, ale vratil jsem 50 let. Energy drink. Jo, energie dost. Já tam prdíme, tak začím rabovat ty věci, ty vole. Lebo já doufám, že jakože čo to je. Pozorně naštvané obyvatele města vylezají v noci od 22 do 6 franta. Že to vlastně to nám napísal František. Dobrá. Ale teraz nemám jak bojovat. Počkaj. Dobrý den. Musím koupit sekeru. Díky. Doufám, že toto, aby byly otvorené. Ne, otvorené od 13 do 2. Koľko je vůbec hodin v hre? Peď pre Boha živého dobre. Poď si spraveť si. Šuri famiteju. Ano soba. Tuju. Aj. Tu ide po mne cigán. Ožratý cigán. Tu dole ožratý cigán. Já ho zbacať. A chce pít ty zbrde jeden. Dobre, poďme bojovať. Poďme bojovať. Cigán. Máš tu na sračky. Já bych si tu asi pobral iba paralel. A to je vlastně nejvzácnější věci. Paralel doporučuji, to je celkom dobrý. Ne, já jsem si vybral pěstivě tousla. Já nechci pěstivě tousla. Si vezmeme rohličky. Takže. Dobré. Věci máme rozpočtu zpět u nás, takže to je very good větr. Já se tu trochu bám, v tom spacku hrajem. A se víte, jak by je zima. Tu zase něco
Jestli ti hra líbí, nezapomeň dát like a připojit se do naší skupiny. Jo. Co dělat, když umírám? Krtek bude. Zapaloheň more. Zapaloheň more. XD. Dobrý, koľko je hodín? 9, mám. Zastavárňa sa otvára o 11, takže si počkáme pekne 2 minuty a tu zatiaľ strihnem. A teď si na to, že aha, GG, ty vlgo. Dobre, už to skoro. Že ešte developeri by ste mohli urobiť, že by táto zastavárňa že by sa asi otvárala od 9. To bolo napríklad strašne super. Evžen, dobrý deň. Co je? Co je? Ahoj, co je? To nezávisí. Tohle je zastavárna, zde vy můžete prodat různé starožitnosti, jako staré telefony, mikrovinky, zaplatí vám. OK, dobré, pojďme to urobiť. Ináč, tak jo. Vem vynález do ruky a začni to prdávať. To je very good vetro. Co? Je to ne, to patří do sběru. Do sběru fliaž. Toto, nice. Jdeme ještě do kabinotky a ta si jdeme ještě vybrat ty flašky a prašule. No. Takže toto. Vem láhev do ruky a prodej to. To je strašně chytré. Tyhle, vem by som toto vypil. Dobrá voda. Dobrá voda. Dobrá voda. Dobrá voda. Dobrá voda. Jinak mohli byste zvýšit tu šancu na ten los, na tu výhru, lebo jakože já jsem si koupil 25 losů, no a hádejte čo, náhodou jsem vyhrál. To je co? Kafe. A to je to tolstá, dává mi tu věc zhnil. Fuj. Dříví. Já to ještě zbacám toto typka. No, zakrýt si, pořádně zakrýt. Ukradl jsem 6 korun, jo. Než spíš jsem to odnesl takto pěkně. Takže pre toto video by to bolo všetko a dajte odber, like, jo, proste, chápete. Keď budeme mať do Vianoc, ako 35 odoberateľov natočí vlastne ten daily vlog, akože na Vianočný, čo robím akože na Vianočný deň a potom by som mohla aj na Silvestra, ale potom by sme museli na 50 odberateľov a vieš, že vy by ste to jedali, lebo niekto moje videá sleduje, no. Tak dajte odber a zatiaľ čau a uvidíme sa pri ďalšom videu.